Bata sa puguma sa kanto kwa bata sa puguma sa kanto kwa sato sama wele bashanyana bale yang le bona ntho ke na tonne matho ya kanto kwa nkante ke go ikate bona ikete tsaka mabweba kila ka yetsa bashanyana bana ke ne ke ba yetsi tsaka ge ya mogao lo ne banna kila ka yetsa ngwane lo khaitseni ya ka tshwering katana kenti e motho ana le moshanyana ke ena go fa le hlaya moshanyana wa kanto kwa nkubeletsa mogana sebako kubeletsa ha ke le lotha lone bashanyana ba ka ke re ntshela ke selotho ka le lotha le fatse tshikelela ha no ka itsetse basotho le teng nka gabela ha no ka itsetse nka mmao le ntata o ka tshola mang ha o na le moyetla ke selotho a thola ka mamela ke utlwa gona ba se rekang ke bomang moshanyana twa ba ka tlokang ke tla kubeletsa mabwele ke ga dipurapura ga ke ipate ba lefe ba ka tsoa mabiteng ke ne ke tshwa ke ba lwetsa ke re ba sia le magolokwe ke ntho e le nngwe batho ba ba tsedi banna gore tlhaka ena ke ikile ba sie le magolokwe le batlokwa ke ntho e le nngwe nkgono monthatisi o tswa tshielone ya bua go ka tlokwa ke ya bua go ikatee kubeletsa fela e sa tshabele ntho le ntse le bona bashanyana ba sa ilo kwala selemo batla ke ntse ke re le nsia ka thoko gobane ke ga dipurapere ke moshanyana a senang dikgathatso le batho bane leboang moshanyana twa ba ka tlokwa ke tshitswe ke batlokwa ba itse ke twa ba lwetsa nalane ya batlokwa ke bina cd ena ya ba fihla batlokwa ha ntse ke tshowa ka tlokwa ke ruta le moloko o tlangwa batlokwa hore ba ina ba latlhela jwala boholo motla ba fihlang jwala boholo batlokwa ha ba tla kgalwa ke lebubu le bitswang a lebane ba tlatswa lesotho lena mokana moshwashwa ha a tla thola tlotla naha ene e batlwa ke mabugu ba ina ba etsa jwang batlokwa a ba fihla lesotho la ntate la mogena moshweshwe nka bua mathata hodima lefatshe mogena moshweshwe ha tla ba hlompha re batlokwa howa e se ka bona mabotho a mofumahadi Manthatisi go hlaha jwala boholo ho ne o etsahala mogena sefako tlonkwane ke tlo le phetela dibuka ha ke ntse ke re botiteng ba itlositse ke ntse ke e batla jwala boholo boti ene ngotse mogena sekonyela batlokwa ba eso ba itse re dule fatshe re ilo e batla mabuku boto yeo re ntse re e batla bona ba ina ba tlhwatha ba ena ba qala ba le ba mogotlong ba bangwane motlola ba le ba bophirima tlase ha ntse ke tshoba ka tlokwe ba bang ba fihla ba siwa Smith ba fihla ba ema hona moo ba banke ba le Manfletcher Matatiela ka Eastern Cape jwale batlokwa ba nama mogena moshwashwa a sala le ba bang bahale ba bangata ba beya madingwaneng madingwaneng moo mogena bono bo mono ke ba batlokwa mogena Tatu Sekwanyela wa ditseba taba tsena re ye re dule fatshe a le lapellela la ka tlokong a tšhaketse go ikatee tshetla re bua re ba bang ba ngotho tlase case